Je suis tout prêt. Bonjour, petits enfants de la butte de ma classe ou de la classe d'Isabelle. Alors, en plus de ce que la maîtresse vous a donné, enfin, vous a proposé de faire sur son Padlet, dont vous avez dû recevoir le lien, moi, je vais continuer de vous lire des histoires. Donc là, je vais vous raconter l'histoire de Pelé, Velu et Dodu. Le Pelé, il est là. Velu, c'est lui. Et Dodu, la voilà. Et c'est parti. Et quand j'aurai fini de raconter, vous pourrez prendre des crayons, des feuilles, et vous pourrez dessiner Pelé, Velu et Dodu et m'envoyer vos dessins. Ça me fera drôlement plaisir. Il avait de bons maîtres qui ne lui demandaient qu'une seule chose. Être un bon chien. C'était un bon chien, une crème de chien, une bonne nature, une excellente nature. Son poil était tout râpé et son museau tout usé. Ainsi, on l'avait baptisé Pelé. Sa vie était sans histoire, il mangeait, il flânait, il dormait, et il était bon. Et il avait pourtant bien du mérite d'être si bon. Un grand, un immense mérite. Car il y avait le chat. Oui, un chat tout moustachu, tout poilu. On l'appelait Velu. Depuis toujours, le chien n'aime pas le chat et le chat n'aime pas le chien. Velu n'aimait pas Pelé. Mais Pelé était si bon qu'il aimait tout le monde. Tout le monde même Velu. Velu dédaignait Pelé. Il le prenait pour un benet, un grand nigaud, un gros bêta, un cœur d'artichaut. Oh bonjour, chat. Bonjour. Et chacune de leurs rencontres se passait ainsi. Alors, chat, qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qu'il y a? Et qu'est-ce que tu attends pour me courir après? Bah, pourquoi veux-tu que je te cours après? Mais enfin, un chien, c'est la coutume. Les chiens doivent courir après les chats. C'est toujours fait comme ça. Eh bien, chat, je te le dis, ce qui se fait m'est égal. Moi, j'aimerais que nous fassions connaissance tous les deux. Voilà. Tu dis ça parce qu'en réalité, tu as peur de me courir après. Tu n'es pas un vrai chien. Tu es un lamentable poltron. Pelé était incompris de Velu. Il en était très affecté et ça le plongeait dans une grande tristesse. Mais comme c'était un chien d'une bonne nature, il oubliait vite son entrevue et il s'en retournait gaiement à ses occupations. Velu aimait les souris. Mmh. Oui, les souris, d'un amour farouche. À part ça, Velu n'aimait que lui. Personne d'autre. Il aimait aussi son bol de lait, quand même, et puis son coin du feu. Et une caresse par-ci, par-là. Un jour qu'il gambadait dans le grenier en quête de quelques souris à croquer, il fut pris comme un rat. Il y avait une souricière qui traînait par là. Il fut la risée de tous les autres matous. Et Velu en fut très morfondu. C'était un chat qui avait de l'amour-propre. Alors il s'en alla, cacher sa honte et son déshonneur dans un coin du placard. Derrière, dans un coin, pas du placard, dans un coin sombre. Mais
Hé hé. Le bon Pelé qui passait par là s'approcha. Eh bien, chat. Oui, qu'est-ce que tu fais là? Oh, ça n'a pas l'air d'aller. Attends. Alors avec ses bonnes dents, il libéra la patte. Et avec sa bonne langue, il lécha la patte. Et avec douceur, il soigna la patte. Oh, mais chien, mais je te dois la patte. Jusqu'ici, je te prenais pour un bonnet. Et maintenant, je m'aperçois que tu es bon. Velu était tout ému. De mémoire de chat, elle n'avait jamais vu ça. Oui, je sais, on confond parfois. Allez, viens dans ma niche, on boira un bol de lait et puis on pourra bavarder. Et chacun raconta sa vie. Non, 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 mais crue ou cuite, je ne veux plus que tu manges de petites souris. Les pauvres. Ne plus manger de souris? Mais nom d'un chien, mais j'aurais faim. Moi, je n'ai pas une soupe chaque jour. Eh bien, je te donnerai la moitié de ma soupe chaque soir et tu n'auras plus besoin de croquer les souris. Oh, tu es formidable. Jamais aucun chien n'avait dit ça à aucun chat. Mais enfin, un vrai chat doit manger les souris. C'est la coutume. Oui, les chiens doivent courir après les chats, c'est la coutume. Et pourtant, toi et moi, nous bavardons et regarde, ce n'est pas plus mal. Pelé finit par convaincre Velu, qui promit de ne plus manger de souris. Et puis, ils bavardèrent encore longtemps, longtemps, jusqu'à épuisement. Alors, voilà. Les soins. Et les bavardages dans la niche. Le temps passait. Pelé et Velu se voyaient souvent. La journée, ils se promenaient. Et le soir, ils partageaient la soupe de Pelé. Un soir, pourtant, Pelé attendit Velu. Longtemps. Longtemps. Mais il ne vient pas. Et le lendemain matin... Oh, écoute, Pelé, je n'ai pas pu résister. Elle était tellement appétissante, celle-là. Je l'ai trouvée dans le grenier. Mais je te jure, sur la tête de cette souris, que je ne le ferai plus jamais, parole de chat. Bon, alors à ce soir, dit Pelé. Ouf. Oh, tu es bien jolie, petite souris, comment tu t'appelles? Je m'appelle Dodu. Et moi, je m'appelle Pelé. Monsieur Pelé, je vous dois la vie. Comment puis-je vous remercier? Oh, tu n'as pas à me remercier, souris. Tu sais, ce chat est un bon chat. C'est tout. Et c'est ainsi que Pelé et Dodu firent connaissance et qu'ils devinrent les meilleurs amis du monde. On les voyait toujours ensemble, gambader de ci de là, prendre d'interminables fous rires, ou dormir, pelotonner l'un contre l'autre. En été, quand la journée était chaude, Pelé et Dodu partaient se baigner, et puis à l'ombre, ils faisaient la sieste, et ils revenaient très tard dans la nuit. Un jour, Velu dit à Pelé, « Je ne te vois plus de la journée, tu es toujours avec cette souris. Moi, je ne compte plus, c'est ça ?» Enfin, mais non, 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 non. Comment peux-tu dire une chose pareille? Je croyais que tu aimais mieux être seul. Tu sais, personne ne t'empêche de venir avec nous parce que justement, avec Dodu, nous avons l'intention de faire un grand voyage. Viens! Un voyage avec une souris? Mais déjà que ne plus manger de souris, c'est très difficile. Mais faire un voyage avec une, ça jamais! Et le voyage commença sans Velu. Crac! Aïe! Crac! Aïe! Crac! Aïe! Aïe! Oh, Velu, tu ne peux plus continuer le voyage ainsi. On s'arrêtera au prochain hôpital. Et bien sûr, avec sa queue dans le plâtre, Dodu ne pouvait plus bouger. Chaque jour, Pelé venait lui faire une visite et il lui apportait des petits croûtons à croquer. Dodu fut vite guérie, mais elle ne pouvait plus tirer son sac. Alors, ils décidèrent de retourner à la maison. Et là, oh,
qu'est-ce qu'il découvre? Oh! Mais c'est Velu! Ah, les vilains garnements, j'ai une idée. Oh, regarde le chien et attrapons-le! Là! Par à gauche, par à droite, je vais l'attraper par l'autre côté. Et je bing! Oh! Notre chat! Eh bien, Velu, mais tu l'as échappé belle. Mais tu vois, il ne fait pas bon traîner tout seul dans les rues. Dodu, tu ne lui as pas ôté son bâillon? Question de prudence. Oh, mais ne t'inquiète pas du tout, petite souris. Je n'ai plus du tout envie de te manger. Pas du tout, par contre. J'aimerais bien maintenant, de temps en temps, faire une promenade avec vous deux. Et voilà. Ha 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 ha. Ils devinrent. Ils jouaient du matin au soir, et du soir au matin. Ils riaient, et tout le monde voulait jouer avec eux. Et tout le monde en oubliait les éternelles querelles. Et les enfants? Oui, les enfants de la maison, ben, ils se demandaient comment leur chat, leur chien et une petite souris bien dodue étaient devenus un beau jour. Oui, comment ces trois-là étaient devenus un beau jour un inséparable trio. Alors pour ceux qui veulent, je vous propose de me dessiner Velu le chat tout poilu, Pelé le chat au museau, le chien au museau tout râpé, et Dodu la petite souris toute dodue. Allez, à bientôt!